Asi ni roha nasia debata amata, dohot sian anakna Yesus Kristus, madongani hita. Amin. Turpuk harian di Bagasan Sadarion, Sabtu 10 April 2022, tersurat di Hebir 10 ayat 20. Songonon ma didok disi. Momos ma tatio pakirimo na tarhato poti. Ay haposa dona marbaga-baga hossa. Ido sahatna. Marsihohot marpakirimon. Dongan sahaporsyaon. Gudang do akan namasa di luar ni nasian ta pikirhon dohot na tasakapi. Aidang boy hita mamaksa keadaan ningolutta. Tasakapi dengan alai gabe sursar. Tasakapi une alai gabe sega. Tasakapi sikop alai hurang. Tarip puburju alai perjahat do, taripu dongan alai musuh do. Dongan na hinaholongan ni Yesus Kristus. Dang adong boy hita hot mamastihon na masa dohot nanaing masa di hita. Alai turpukon mamakulingi hita. Momos matatio pakirimon na tarhato poti. Ay haposa do na marbaga-baga hossa. Asa perhaposan na marpanguluhon ngulu na magpakirimon. Say ditubuhon nido labas ni roha. Halabaso nido patubuhon habengeton. Jala hinorhon ni habengeton nido gabe tau hita. Mangadopi sa luhut na masa di ngulutta. Termasuk may haporsuhon nang si taonon. Dongan sa haporsyaon, ay pakirimon di ngulu na sorasuda nang dihanguluan na siyan Jesus ido, pamusatan ni ngulutta. Unang marsigat tungtu pertibi, alay marsihohot mapakirimota di Tuhan pardenggan basay. Amin. Selamat beraktivitas. Tuhan tama nama masuk-masuk.